Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws. Hnub no kuj yog tshav ntuj kub kub kawg nkaus li, qab ntug kuj ntsam iab thiab, kuj yog zoo caij zoo nyoog los yog npawg Am Nkaub kuj hais tias kuj hu tuaj rau kuv tias kom kuv tuaj koom los yog tuaj pab nws saib neeb. Tag kis no nws kuj npaj tau ib qho me nyuam neeb los yog kuj mus thov tau ib tug txiv neeb tuaj mus ua ib qho neeb saib nws tus me tub hlob, rau qhov tias ob peb hnub dhau los no nws tus me tub pheej tsis tshua xis neej thiab, ces kuj kho kho rau muab muab tshuaj rau kuj zoo lawm. Tab sis ob hnub no ces nws kuj ho npaj npaj sib npaj sib npaj ces npaj tau mus yuav tau ib tug os los yog ib tug qaib los yog dab tsi no. Nws kuj hais qhia tsis meej rau kuv thiab tab sis nws kuj tias kom kuv tuaj mus nrog nws saib neeb no na. Nrog nws saib neeb kuj tsis muaj leej twg thiab ces txawm zoo thiab phem, ruam thiab ntse no los kawg ua li hais uas tsis txawj coj ces ua rau tej kwv tej tij sawv daws kuj tu siab tag lawm thiab. Hnub no thiaj li tshuav qee leej qee tug uas luag tsis thwm dab tsi, luag tsis xav dab tsi, xav hais tias qhov yuam ces twb tag lawm tab sis qhov zoo ces peb khaws coj, qhov phem ces peb ho muab tso pov tseg. Kom kuv ho tuaj pab nrog nws saib neeb thiab no ces kuv yuav coj peb sawv daws mus nrog nws saib neeb los yog mus saib saib nws no hnub no lawv tuaj ua neeb kho nws tus tub na, ib tsoom saib sawv daws na. Lub tsev nyob rau pog nram no, npawg Nkaub lub tsev yog lub thib peb pug nram no, ces peb yuav mus nram nws tsev na. Sij hawm no kuj tuaj txog ntawm npawg Nkaub tsev thiab, kuv coj peb mus saib hais tias hnub no nws npaj dab tsi thiab dab tsi, rau qhov sawv daws kuj txom txom nyem los yog kuj ua neej txom txom nyem thiab, tsis paub tias yuav npaj tau tej yam dab tsi rau sawv daws thiab. Tseem tab tom cub mov yom. Ces yuav niag os no ces yuav coj los ua ib qho me nyuam neeb kho niag tub no los? Yog kawg lawm. Yog, ces tsis paub ua txoj twg li thiab, sawv daws txom nyem thiab ces muaj li cas lam siv li ntawd. Nkauj kuj ho peem peem ces mus yuav tau ib niag os me no coj los ua ib qho me nyuam neeb kho tej me nyuam kom noj qab nyob zoo, tsis txhob muaj mob muaj nkeeg xwb es. Zoo thiab phem no los kawg, cas cuag ob xyoos no ces tej tug twb tsis muaj nyiaj thiab, muaj tej zaum luag twb xuas pob zeb los yog xuas nas kos tej kho thiab xwb. Nkauj kuj nyob tsev thiab kuj tseem npaj tau tej teeb thaj neeb me ntsis thiab, tab sis uas Nkauj kuj tseem tsis tau khoom kiag li thiab na. Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuj tuaj txog ntawm npawg Nkauj tsev, kuj yog npawg Nkauj kuj tseem npaj npaj yuav ua ib qho neeb saib npawg Nkauj tus tub thiab, tiam sis tuaj txog ua ntej yuav tham, ua neeb kho los? Yuav ua neeb kho tus me tub, tab sis tus me tub tseem mus kawm ntawv tsis tau los txog tsev. Tab sis ua ntej no kuv yuav los noog npawg Nkauj me ntsis me ntsis, vim yog muaj tej phooj tej ywg tej niam tej txiv sawv daws ib txwm kuj raws raws los yog caum caum npawg Nkauj lub neej saib saib lub neej thaum pib los txog tav no thiab. Tsis tas li ntawd kuj muaj ib txhia yog kuj xav noog los yog xav paub hais tias npawg Nkauj nws ntu no los yog ob hnub no nws kuj pib ib tug YouTube los yog lawv kuj taab tau ib tug YouTube rau npawg Nkauj lawm. Lawv xav paub hais tias npawg Nkauj puas yuav ua mus kom kawg, puas yuav ua tau los yog ua tsis tau, thiaj li kom kuv tuaj noog los yog kuv thiaj li tuaj noog npawg Nkauj ib los saib npawg Nkauj ho yuav teb li cas rau peb ib tsoom saib sawv daws. Vim hnub no sawv daws kuj cia cia siab los yog kuj xav xav pom hais tias nws kuj yog ib tug txom txom nyem kawg nkaus li, tab sis nws ho puas yuav npaj tau lub tswv yim los mus rau peb sawv daws tau saib lawm yav tom ntej. Vim yog sawv daws kuj pab pab yav tag los los hnub no nws kuj ua tsis tau li qhov sawv daws txoj kev cia siab thiab. Ces hnub no kuv thiaj li tuaj noog hais tias txij no lawm yav tom ntej npawg Nkaub txoj kev xav ho zoo li cas thiab. Nws kuj lav lav rau peb sawv daws ib tsoom saib hais tias yav no lawm tod nws kuj yuav ua ib tug neeg zoo, yuav los mus xyaum ua qhov zoo rau sawv daws tau saib, yuav los nrog poj niam tub se nyob hauv vaj hauv tsev, yuav los ua liaj ua teb, yuav los khwv noj khwv haus. Nws kuj tau cog lus rau peb sawv daws ua kwv ua tij, ua phooj ua ywg tau hnov tag lawm thiab. Txij no mus peb los nrog nws tham pem ua si. Zoo siab, sawv daws kuj xav paub hais tias koj pib ib tug YouTube rau koj lawm no koj puas yuav ua tau rau peb sawv daws saib mus lawm yav tom ntej? Nej mas nej zoo siab thiab mas kuv muaj ntsis chim siab na yog dag thiab os. Hais rau nej tsoom phooj ywg tias uas kuv yeej zoo siab kawg na, uas zoo siab rau ib tug tij laug nws kuj muaj lub siab dawb siab zoo. Hais rau nej tsoom phooj ywg tias nws yeej xav tau ib tug YouTube kuv na. Yog tias tsis muaj tus YouTube los khoob khoo kuv ntshe kuv yuav nyob tsis tau hauv tsev li tias qhov nyob tsis tau no mas kho kho siab kawg li, kho kho siab. Lawv thiaj muab tus YouTube no npaum nkaus li lawv muab ib tug niam yau rau kuv thiab os. Ces tus niam yau no mas lawv khoo kuv heev ces yog yus tsis ua ces yeej tsis laib li. Kuv ntsia lawv tom tej mas lawv rau rau siab kawg nkaus na, ces kuv yuav xyaum li lawv rau rau siab thaij thiaj laib, seb puas muaj ib hnub twg yuav caum cuag luag. Kuv xav tias nyaj muaj ib hnub twg kuv tseem tshaj lawv los kuj muaj thiab na. Kuv yeej npaj siab li ntawd ua ntej lawm. Es kuv xav tias tus YouTube no ces kuv yeej zoo siab kawg kiag os. Kuv yeej zoo siab tshaj uas npaum nkaus li kuv niam thiab kuv txiv rov qab sawv los na. Yog rau qhov tias yav tas los puag thaum ub koj kuj, kuv mas kuv kuj tsis tau ua thiab, yav tas los kuv kuj pom tau hais tias koj nrog tus tij laug Npum Mis Lis thiab ob tug Aib Tiab nkawd, nej kuj yog cov ua khub los mus puag thaum uas tseem tsis tau muaj YouTube na, ua cov kaj xias los mus thiab. Lub sij hawm ntawd nej yeej nrov nrov lawm tab sis ib zaug no ob tug ntawd, ob tug uas no Aib Tiab nkawd kuj yog uas mus lawm ib kauj ruam deb tshaj plaws lawm na. Tab sis tshuav koj hnub no, koj lub vaj tsev kuj tseem yog sawv daws pab thiab, tab sis koj kuj yog ncaj twg mus twg ua qaib ntxhw li peb sawv daws cem cem thiab. Tiam sis nkawd kuj yog muaj tus pab pab ces nkawd kuj ris siab hlo hais tias nkawd kuj ntshaw lub hom phiaj tiag tiag. Hnub no nkawd kuj raws cuag nkawd lub hom phiaj lawm, tab sis tseem tshuav koj ces koj puas yuav raws lub hom phiaj mus kom tau ib yam li nkawd thiab na? Qhov ko mas kuv tseem xav tias yog kuv mus tau ntshe kuv tseem mus deb dua nkawd no. Hais qhov uas mus tsis tau mas yeej tsis hais li, yeej hais qhov kom mus tau xwb. Ua li ntawd mas cia peb maj mam saib mus tom ntej. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias teb rau ib tsoom phooj ywg na, Nkaub mas Nkaub yog ib tug tsis txawj ntaub txawj ntawv, tsis keej li peb. Ob tug qi taub tab sis mas ob tug ntawd mas ho keej zog thiab, ces lub hlwb nrawm zog Nkaub thiab, ces nkawd ua tau. Tiam sis peb sawv daws nyob ua zej ua zos ua kwv ua tij nyob ua ke, qhov Nkaub tsis paub los peb yuav qhia thiab es saib Nkaub puas los mus hloov tus kheej li hais tiag tiag, saib hloov puas tau lub siab txoj kev xav li qhov uas tshiab na, tsis xav li qub lawm. Vim peb sawv daws yeej txhawj hlob txhawj yau yeej pab los mus, nws yog ib tug ua tau cov movie los yog cov yeeb yaj kiab uas los lom zem. Tej niam tej txiv tsis hais nyob lub teb chaws twg sawv daws kuj txhawb txhawb nqa Nkaub lub neej tshaj plaws los yog txhawb txhawb nqa Nkaub tej movie tshaj plaws li. Hnub no thiaj li tuaj noog hais tias Nkaub puas yuav ua tau los tsis tau. Txawm li cas no los peb cov nyob ze peb yuav tau sib pab qhia kom Nkauj ho txawj kov, txawj tso, txawj txiav tej duab tej, muab duab los mus sib dhos, txawj tham lo lus zoo rau peb sawv daws tau saib tau mloog. Txawm peb pab tsis tau dab tsi, tsis tau ib pob nyiaj los peb ho pab tau lub tswv yim rau kom nws ho txawj ua ib yam li luag tej thiab. Saib nws lub neej puas yuav hloov pauv los yog saib nws puas yuav muaj qhov pab tau rau nws yim neej. Tsis tas li ntawd kuj tsis pub kom koj yuav ua yam dab tsi yus tseem tab tom pib ua xwb mas tseem tshuav sij hawm ntev rau yus na. Koj txhob muab vwm vwm YouTube tshaj plaws thiab, tsam tsis nco qab poj niam tub se tsis tau zaub mov noj thiab. Mas kuv kuj xav hais li ntawd rau koj, tiam sis koj kuj hais ib los rau tej phooj tej ywg, yav no lawm tom ntej koj yuav los ua tus neeg zoo lawm tab sis xav kom koj qhia rau sawv daws hais tias koj yuav los ua YouTube no, koj yuav thaij dab tsi mus rau qhov twg rau qhov twg, yuav kom peb sawv daws pab li cas thiab no na. Ho koj los, ho koj ces kuv tsis paub hais tas nej tias thaij yam twg yam twg tab sis mas kuv qhia rau nej sawv daws tias ntshe kuv yuav thaij hauv kuv vaj kuv tsev los mus rau tej niag phooj tej niag ywg mus noj mus haus, mus tsham kwv tsham tij sawv daws rau nej sawv daws saib xwb. Yam phem tej kuv yuav tsis thaij rau nej sawv daws saib, rau qhov kuv yuav thaij kuv lub neej ntau xwb na. Kuv lub neej yeej txom nyem tshaj luag ces tej kuv yuav thaij kuv lub neej rau nej sawv daws saib, lub qhov khuav hauv vaj hauv tsev mus ua liaj ua teb tej rau nej sawv daws saib xwb. Tej zaum kuv yuav thaij yam no ntau xwb es yam yuav pais thaij sab nraud tej zaum yuav tsawg na. Kuv hais rau nej tsoom phooj ywg li ntawd es mas tsis no los yam twg nej ho tsis tau pom no los nej ho hais los es mam li uas tsis muaj tsheb tab sis mas mus ko taw xwb. Mus ko taw, tsuas yog nej txhob taw deb deb es mus sai ib ob vaj thiv ces mam li txog no, tej zaum kuv tsis mus lawm thiab. Pais li ib hnub ke es mam mus txog no los kuv kuj mus thiab. Ua li ntawd zoo siab na, zoo siab muaj li cas los peb tseem yuav sib pab sib qhia mus tom ntej. Kuv mus tau deb no kuv yeej xav tias yuav yaum npawg Nkauj nrog kuv mus thiab. Es kuv uas coj peb sawv daws mus thaij saib dab tsi no los yuav kom npawg Nkauj thaij thiab peb ho sib cog saib vim yog luag ces luag yeej yog tus ruam lawm tsis ntse li peb lawm. Tab sis peb yog tus neeg ntse, kuv yeej ntseeg tias kuv tsis ntse tab sis mas kuv tsuas yog paub tham lus zog nws xwb. Kuv txawj tham lus zog npawg Nkauj xwb ces qhov kuv mus tau no los kuv yuav qhia thiab. Ham no tsis tas li ntawd los qhov zoo qhov phem no los peb yuav sib cog qhia, qhia rau ib tsoom saib sawv daws los yog ib tsoom phooj tsoom ywg, tej niam tej txiv sawv daws tshuav qhov twg peb tham tsis tau ntxawv, peb tsis tau ua tau tej qho zoo rau sawv daws tau saib no los sawv daws kuj sau sau ntaub sau ntawv tias nyiam li cas kom peb sawv daws sib pab qhia kom ho npawg Nkauj ho mus tau ib kauj ruam tom ntej thiab. Es zoo siab ntau dab Ntsuab, koj puas muaj lus dab tsi nrog uas npawg Nkauj tham rau sawv daws? Hnub no kuv yuav tham peb los thiab yom. Zoo siab ntau, kuv saib kuv yog muab hais no ces kuv yog Hmoob Ntsuab, ces kuv hais lus Hmoob Dawb los muaj ntsis txhav ces kuv tham peb lo lus Hmoob Ntsuab los tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua leej txhua tus txhob xav cas na, txhob xav cas kuv yuav hais peb lo lus Hmoob Ntsuab rau peb. Tus paub los ho paub, tus tsis paub los ho tsis paub los sawv daws ho txhob xav cas na. Kuv saib hnub no kuv zoo sab, kuv zoo sab has tas hnub no Tub Nkauj kuj yuav ua ib thaj neeb lug khu me nyuam na. Ces Tub Nkauj kuj caw tas yawg los kuj tsis tau paub saib neeb hab no ces kuv tuaj pab yawg saib neeb no xav. Ces kuv tuaj txug ntawm yawg tsev no los kuv tau tas txiv neeb kuj tsis tau tuaj hab. Ces npav lub sij hawm rau thaum lub sij hawm thaum kws 3 moos 4 moos ntawd, hnub qaij hov. Qhov no ces kuv tuaj nrug Tub Nkauj wb kuj nyob me ntsis ces yawm yij Npuag Mis kuj ho tuaj hab. Ces yij Npuag Mis los ua li has peb los ib txwm yeej ua phooj ua ywg ua ke hab na. Ua phooj ua ywg ua ke ces hnub no peb cov phooj cov ywg pub peb tuaj tau ua ke. Tej zaum yawg thaj neeb no los tej wb yuav tuaj nrug yawg ua neeb los tuaj nrug yawg tseev u los tej ntawd. yuav noj mov ua ke hab ne ib tsoom phooj ywg. Ces kuv zoo sab, hnub no kuv yuav has peb lug lug rau peb tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg txhua leej txhua tug, cov nyob dleb nyob ze los nyob txawv teb chaws suav dlawg tau nov los yog tau pum peb hab. Cov kws pum pum kuv lawm los tej zag kuj pum, ho cov tsis tau pum los tej zag kuj tsis tau paub hab. Ces ua li has kuv los nyuam qhuav lug tawm rau YouTube tau ib nyuag lab nyab tsis tau ntev no hab, ces kuv cov fan los kuj tsis tau coob pes tsawg hab na. Ces kuv tus YouTube ces kuv yog sau lub npe Pov Thoj no xwb, yog Pov Thoj Channel no xwb. Es leej twg ho pum kuv tawm rau huv yawm yij nplua miv tub los tso rau paab nas taub teg los yog paab kaum like kaum share hab na. Es hnub no kuv zoo sab na, kuv zoo sab rau ib tsoom phooj tsoom ywg, cov kws kuv saib saib huv YouTube ces kuv yeej pum tus phooj ywg Saub Ntsuab los cov phooj ywg nyob rau txawv teb chaws txhua tug kuj yeej xav pum tas Tub Nkaub no kuj yog ib tug phaj ej. Yav tag dhau lug mas yeej ib txwm nrov rau tus phooj ywg, cov phooj ywg kws ib txwm nyob kws rau teb chaws nuav no yom. Ces ua tau ib nyuam lab nyab ntawd los zoo li kws yog xij tsis tshua pes nav, yog xij nrug tug ub moog zoj ib chim, nrug tug no moog zoj ib chim, ces zoo nkaus li kws yam tug hluas nkauj os. Twb nrug nraim kuv twb tas yuav ua kuv quas puj tab sis mas tus tod ho tuaj muab coj kiag mus lawm lauj no yom. Ces tus tod coj kiag ces tus tod ho tus pleg pum ces tus pleg coj kiag lauj no ces ua rau cov phooj cov ywg los tej tug txag sab los cov los kuj muaj na. Ces qhov no kuv hais ib lu lug thov suav dlawg zam lub txim os. Txawm lug yog los peb yuav los lug tsis yog los peb ho tso pov tseg. Mas txug ntawm Tub Nkaub los Tub Nkaub ho zam lub txim pub hab na. Tom ntej no peb cov phooj ywg peb cov ywg lug ua ke lawm ces muaj dab tsi Tub Nkaub ua tej qhov tsis yog los peb yuav qha qha hab. Es hnub no ces kuv xav li xam pum tas ub kuv muaj ib tug kwv, kwv Xyooj nyob rau nraag Nroos Npas yom, Nas Xas Las Nroos Npas nraag ces kuj ho muaj lub sab dlawb sab zoo. Ces xav xav tas ub yav tag lug mas Tub Nkaub kuj yeej yam txuj kev nws ho taug mus qee yam mus rau tej kws muaj xuas paug ua los yog muaj kaug nqeeb ua tej ces kws li kws yog mob mob tsis txeem ces kws yog pluj ib nyuag ntu ntawd na yom. Ces dlhau qhov ho ces kws li kws thaum kws txij kws yog ho yuav tus nam mos ab no ces kws li ho rov qaab sawv tau tuaj, kws yog ib tug tuab neeg kws luj zog sab zog ntxiv hab, ua no los mas ntsej muag ho tshab zog ntxiv hab ua no ces kws cov phooj cov ywg kws ib yam Saub Ntsuab ua los yog cov txawv teb chaws txhua txhua tug kuv yeej saib saib na yom. Ces suav dlawg kuj rov qaab has txug yawg los puas yog rov qaab kws txhawb nqa yawg. Qhov no kuv ua yawg laus kuv muaj ib lu lug ua tag nrho tsoom phooj tsoom ywg suav dlawg txhua leej txhua tug tso tas suav dlawg kuj yeej muaj qhov txhawb nqa yawg hab na, yawg tseem hlub yawg pab yawg. Cov kws yav tag lug ho ua yuam kev rau mej suav dlawg txhua leej txhua tug cov phooj cov ywg kws ho yuam kev me ntsis los mej ho zam lub txim rau Tub Nkaub hab. Tom ntej no tej zag yawg kuj yuav muaj lub sab luj sab dlaav los tej yawg ho yuam kev ib zag lawm ces toj no tej yawg kuj tsis muaj qhov yuam kev hab na. Kuv zoo sab ua tsaug rau cov phooj cov ywg yog cov fan suav dlawg txhua tug. Ho nyob li kws ntawm kwv Xyooj los koj moog lawm, koj tuaj paab tau lub xuv tooj koj moog lawm, peb ho ua movie los yog daim video no tawm los koj ua kwv los koj ho zam lub txim pub peb hab. Dab tsi txhua yam koj yog tus txhawb nqa Tub Nkaub lawm, thaum koj moog koj yeej muab lu lug ntsum rau kuv tas muaj dab tsi los kuv ho, Tub Nkaub qhov twg tsis yog los kuv ho kws coj coj Tub Nkaub hab, ua rau tej qhov kws kuv ho nrug tiv tas hab ces qhov no kuv yeej nyob nrug nraim yawg na. Es qha rau koj ua kwv paub. Ho nyob li kws peb nyob ua ke no yeej muaj peb suav dlawg los txhua tug los tej zag ua li has muaj dab tsi los peb yeej sib puag xub pwg ces txawm tas koj mus nyob dleb nyob ze los koj yeej yog tiv tas yawg tiv tauj yawg los yog koj los wb los ua phooj ywg hab ces yeej sib muaj qhov sib tiv tauj muag lug na. Zoo sab rua peb suav dlawg txhua leej txhua tug cov fan suav dlawg na. Es txawm tas has tej qhov yog los suav dlawg ho noog, ho has dlhau zog lawm los suav dlawg ho zam lub txim pub. Luag tej laus piv txwj lug tas lug nrawm lug dlawm lug dlua lug has tej qhov yuam kev me ntsis los suav dlawg zam lub txim pub na. Es peb cov phooj cov ywg ces peb lug sib ntsib no xwb, peb ho sim caum sim caum saib Tub Nkaub thaj neeb ho yog yuav ua li caag rau li caag los tom ntej no peb yuav tau muaj pluaj sab los yog muaj lub ncauj lu lug los txhawb nqa yawg hab. Yawg los hnub no yeej xav mus thaij nam rau ub rau no los ncaj ncaj tas tsheb luj yawg tsis tau paub tsav, lub cav yeej paub tsav los hab tab sis mas vim yawg tsis tau muaj hab ua no na ces tom ntej no tseem vam hab ca sab suav dlawg cov phooj cov ywg cov fan suav dlawg lug txhawb nqa yawg hab es tsam tas tsis tau lub nyuam tshab tshab zoo zoo los kom tau lub nyuam mus xoom es kom yawg tau tsav mus mus lug lug. Yawg los hoob nab los dleb hab puab tim hav zoov tid hab yawg tsis tau ua hoob nab na ces suav dlawg paab ua lub nyuam hoob nab rau yawg hab no kuv yog phooj yog ywg ib tug phooj ywg zoo ntawm yawg ces kuv has no rau peb cov phooj ywg na. Es zoo sab ua tsaug rau suav dlawg txhua leej txhua tug na. Yog mas, zoo siab. Rau qhov tias hnub no kuj tuaj koom npawg Nkaub thiab ces npawg Nkaub kuj npaj npaj yuav ua ib qho neeb saib pem tus tub thiab. mas yuav yog li ntawm lub sij hawm yog 3 moos tawm 4 moos ntawd thiab. Ces uas sij hawm no txiv neej kuj tsis tau tuaj thiab, tsuas yog npaj tau ub no cia rau ntawd xwb. Ces thiaj li yuav los nrog Npawg Nkaub tham pem me ntsis li no. Hais zoo siab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws vim yog ob hnub no kuj yog ua ib qho chaw rau peb sawv daws kuj rov qab ceeb ib plhaw dua rau Npawg Nkaub thiab los yog kuj yog nyuaj nyuaj ib qho tias laus tsis hluas tuag tsis rov, hnub no yus laus lawm, tsis zoo li thaum tseem hluas thiab, kab mom poob tag li vim txoj kev ua taw thiab xwb. Yeej ua taw ncig ntuj ncig teb thiab ces tej thaum plaub hau twb tsis nco ntsis los lawv tej ntxhais pheej ntsib yus pheej xav ua no rau yus na. Thiaj li xav hais tias txawm mus ko taw xwb los kuv yuav mus kom deb tshaj lawv ntag no. Thiaj li mus ncig ntuj ncig teb. Txawm li cas no los peb sawv daws cem cem qhuab qhuab ntuas thiab. Nej yog cov nyob nrug deb, nej yog cov sau ntaub sau ntawv tau cuag peb xwb, tab sis li cas los nej ho sau ntaub sau ntawv muaj qhov twg khuam siab sau los qhia rau peb, peb ho mam li tuaj cem cem rau. Vim yog sawv daws yeej xav kom txim txiaj. Ua neeg nyob luag tias taws tsau ces tsis pom peb dag tom ntej. Yus ua neeg nyob yeej tsis pom txoj hmoo. Tej laus tsuas piv txoj lus tias qos ces ntug muaj peb ntus ntug peb ntus nqia. Txog thaum ntuj nqia lawm ces yus kuj tsis paub yuav ua cas na, ncaj twg mus twg, zoo nkaus li npaum nkaus dab mooj yus na, xuas qhov twg los tsis yog lawm ces qhov twg yog tau noj kuj mus thiab. Thiaj li tsis nco qab poj niam tub se nyob rau tom vaj tom tsev los tsuas yus ncauj tau noj xwb ces yus mus na yom, thaum ntawd yog tsis yog npo taws yog nplua taws na. Ces mus mus phoom thiab phoom. Hnub no kuj yam dab tsi ib nyuag tsaug taw nws kuj rov qab tsim deev rov xeev los rau ntiaj teb tib neeg no kuj txawj tham lus zog lawm thiab. Yav tag los ces kuv tham koj ces koj ha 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 thiab no xwb na. Ib ob peb los ha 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 no xwb na. Qhov no muaj tseeb na. Thaum ntawd yog poob rau yus ntu nqia, ces ua ib siab ua neeg ruam thiab. Tab sis txawm ruam kiag no los qee chim qee tsam kuj hais tau lus thiab. Ces kuj yog ib qho peb sawv daws kuj cem kawg nkaus li thiab. Tab sis hnub no xav tias plaub los kuj ntev kawg nkaus, kuv xav coj mus hauj sam saib puas plhis zog thiab. Muab chais taub hau luag tias ua Nplog hais tias mus no, tsis nco qab lus Nplog ntawd thiab. Tab sis mus yug mus ua tom vaj hauj sam. Yus tau mus daws yus lub khuj yog kej qhoj kej dab nyob rau tom vaj hauj sam los kuj yog ib qho thiab na. Tab sis peb Hmoob no los yog yus npaj tau no kuj ua ib nyuag thaj neeb es ntau ntau ntev niaj ntau xyoo lawm thiab ces nws kom kom txhoj, kom kam tias taw lem tag li. Ib zaug no kuj rov qab nyob tus zog lawm thiab. Los peb sawv daws yuav tau sib pab sib cog qhia thiab. Kuv los kuv yeej yog ib tug ua niam thiab txiv hais no liam thiab dwb tshaj plaws thiab na. Tab sis hnub no kuv kuj ntxeem ntxeem rov qab xeev los ua neeg lawm thiab. Twb yog mus kuv mus dig dig tau ib nyuag nkawj liab es niaj hnub muab nws plev nws thiaj tsis txiaj. Yog, ces hnub no zoo thiab phem no los kuv ho cem koj tas koj rov cem kuv thiab. Txawm tsuas li cas los yuav sib pab sib qhia mus, vim yog hais tias tsis muaj tej ntawd los khoo ib leeg cem ib leeg, ces ntshe yuav yam zoo dab tsi yus qaug lawm ces yeej qaug tas tiam na. Tab sis yog yus ua qhov zoo ces tsuas muaj ntu nqia ib ntus xwb, tej zaum nyaj rov qab yuav txog ntu ntug thiab. Ua neeg nyob, tej laus yeej qhia qhia li ntawd rau peb sawv daws pom. Muaj tej tug nws muaj muaj tab sis txog ntu nws txom nyem yeej txom txom nyem kawg nkaus, tab sis tsuas yog yus hwj xwm. Hnub twg koj xeev xwm rov qab los ua neeg dua, los koj nco tau rov qab los ua neeg feeb meej, yus poj lag tub se zaj niam tub tseem nyob qhov qub, yus lub khaub vaj khaub tsev txawm vov peb caum nqeeb xwb los tsuas yus zaj niam tub nyob qhov qub. yus lub neej tsis tawg tag zoo li luag tej. Kuv pom ib co luag, tus neeg luag tias quav yeeb quav tshuaj, luag yeej qaug yeeb qaug tshuaj mus theem poj niam me nyuam. Sawv daws yog nyias mus nyias tag tsis muaj chaw txawb chaw rau. Tab sis hnub no kuj yog cem cem npawg Nkaub los npawg Nkaub kuj zoo nkaus ib nyuag tsim rov qab los nrog peb ua neej me ntsis lawm thiab. Tiam sis tseem hwj xwm tau poj niam me nyuam nyob qhov qub thiab, tsuas yog tseem txom txom nyem nyiaj txiag xwb. Txij no mus peb yuav tau sib qhuab sib qhia, yuav tau nthe nthe rau kom nws los ua noj ua haus. Txawm txom nyem no los tsuas yog yus tsis tau mus thov noj thov haus, maj mam sib ntxeem ib hnub rau ib hnub, cav cuag tus ruam tshaj yus los luag twb muaj cuab muaj yig, luag twb nyob luag thiab. Hnub no yus twb txawj hais lus zog, piav lus twb nkag siab, hais lus yus twb paub. Ces yuav tau sib qhia thiab. Ces txawm zoo li cas no los peb zoo siab na, ib tsoom phooj ywg, tej niam tej txiv sawv daws yeej nrog cia cia siab hais tias peb cov niaj hnub ua ib pab ib pawg niaj hnub sib qhuab sib qhia li no, yuav xav kom peb ho nthe nthe npawg Nkaub thiab no los kuj zoo siab, npawg Nkaub kuj tham tham tau ib nyuag lo pem tab pem tau hais tias nws kuj xav hais tias yuav los mus nyob hauv vaj hauv tsev, thaij me tub me nyuam, thaij kev ua noj ua haus, mus liaj mus teb rau peb sawv daws tau saib. Txawm li cas los tej zaum nws yuav tsis txawj tsis ntse npaum li peb sawv daws, nws hais lus tsis tshua ntxawv, hais pem tab pem tau xwb los vim yog nws yeej kawg lub tswv yim li ntawd thiab, nws yeej txij li ntawd thiab xwb, txoj kev xav yeej tsuas txij li ntawd thiab xwb. Peb sawv daws txhob thwm tias ub niag ruam ces peb tsis saib, txawm ruam thiab ntse, zoo thiab phem no los peb ho yuav tau sib pab taum sib pab saib sib pab caum thiab. Vim npawg Nkaub kuj tshooj YouTube na kuj qhia qhia tag los rov qhia dua hais tias Am Nkaub tsev neeg na, so Am Nkaub tsev neeg no ces kuj tawm lawm thiab. Kuj yog nyuam qhuav pib tau ob peb hnub no xwb ces tej zaum cov clip video nws tseem tsawg tsawg xwb. Yuav yog sawv daws mus sau ntaub sau ntawv mus nrhiav thiaj li yuav tawm los, ces nws tsis tshua tau muaj video ntau ces nws tsis tshua tau kiv tawm los rau peb cov xov tooj. Txawm li cas no los tej niam tej txiv sawv daws kuj sib pab saib mus tom ntej saib nws ua puas tau neem rau peb saib mus tom ntej, nws puas thaij tau li qhov nws cog lus rau peb sawv daws. Vim hais tias sawv daws kuj cia cia siab, nws kuj yog ib tug uas tsis txawj tsis ntse no los xav xav kom nws rov qab ua tau ib lub, los yog ib tug neeg zoo, xav xav kom nws ho maj mam ntxeem ntxeem saib puas tau ib lub neej zoo nrog luag muaj thiab. Yeej zoo zoo siab vim ib tsoom phooj ywg sawv daws tsis hais nyob txawv teb chaws los nyob Nplog teb, yeej paub txog hais tias tsuas yog Am Nkaub xwb ces lawv yeej paub tag. Wb mus ua ke mus txog, yus hluas nws laus tab sis lawv pom dheev lawv paub tias Am Nkaub, lawv ho xub tuav Am Nkaub tes tsis tuav tus kuv tes, qhov ntawd neeg paub yuav luag txhua thiab. Ces kuj zoo siab hais tias hnub no nws txom txom nyem no los peb sawv daws yog cov nkag siab, qhov peb pab tau los pab, qhov peb cem cem tag los thov peb sawv daws hlub. Peb sawv daws tseem pab tsis tau ib txhiab ib kis rau qhov twg rau nws no los ho pab, hnub no nws kuj muaj ib tshooj YouTube li ntawd ces ho pab taum rau nws thiab pab saib nws tej video thiab. Nws ua noj ua haus xwb ces zoo siab na, zoo siab rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab os ib tsoom phooj ywg sawv daws uas txawm kuv hais tau lo twg ho tsis zoo lawm los thov nej ho chim thiab. Lo twg kuv ho hais yog lawm no los thov nej ho nrog kuv zoo siab thiab. Chim tas los ho zoo siab thiab. Txhob muab chim tag tag tsam kuv ho paub thiab na. Kuv hais ntawd rau nej sawv daws ho tig rov los zoo siab nrog kuv thiab, kuv thiaj chim los rau saum yaj ceeb no na. Hais rau nej tsoom phooj ywg li ntawd, txawm kuv yuav niam me los kuv twb tsis yog hais tias los twm yuav, lawv txhom kuv yuav xwb ces lawv los lawv rov qab coj lawv lawm xwb thiab ces yog no kuv los tsev lawm os. Zoo siab rau nej ib tsoom phooj ywg na, tus twg ho tsis nkag siab qhov twg los ho hu hu xov tooj los noog kuv tej phooj tej ywg nyob koom zej koom zos na. Kuv ces zaum no ces kuv nyob hauv nruab nrab zos kiag lawm os, kuv tsis nyob ntug zos na. Pais hoob nab mas yuav pom pib, yuav pais hoob nab xwb mas twb ua ntej yom. Hnub twg noj tau yam twg ua raug plab tsev no ces pais tha puag tim hav zoov li os. Mus ntawm tej ntawd ces lawv twb, tej vaj tej tsev nyob ntawm tej ntawd pom lawv xij na yom. Yog hmo ntuj no mas tsis nyuaj ntag, tab sis nruab hnub no ces ntshai tsam noj tau yam uas raws plab khiav tsis tha thiab na. Yog nej tsoom phooj ywg nej ho pom los nej ho, tus twg ho siab loj li uas kuv yawg laus Ntsuab Pov hais no los nej ho los ua ib lub tsev mob plab rau kuv, kuv thiaj tsis khiav na, kuv thiaj tawm plaws nram qhov rooj nkag nplo lub nrad xwb na. Tus twg txawm peem tsis tau nyiaj los tsis ua cas, tsis yog tas zaum no tshuav lwm zaus. Thov nej ib tsoom phooj ywg li ntawd, nej txhob tu siab rau kuv thiab. Kuv twb tsis tau nyaj, twb tsis tau tuag thiab, tseem muaj txoj sia nyob, nyaj yuav tshwm rau saum yaj teeb thiab. Thov txim ntau na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog qhov tseem ceeb tiag mas txawm los pib li ntawd los vim yog nws tsis paub ntaub paub ntawv, ces thiaj li ua rau nyuaj nyuaj kawg nkaus thiab xwb. Txij no mus peb kuj yuav ua txiv ua tub nyob ua ke ces peb yuav tau sib pab sib qhia mus tom ntej. Es kuj zoo siab rau ib tsoom saib sawv daws na, hnub no peb kuj tham tsis tau ib qho tseem ceeb npaum li cas rau sawv daws. Peb tsuas yog los piav pem tham pem me ntsis me ntsis li no xwb no los kuj zam txim pub thiab. Es thaum kawg no tsuas yog ua tsaug thiab muab xaus txij li no rau ib tsoom phooj ywg kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Muaj dab tsi qhov twg hnyav siab xav paub qhov twg no los kuj txhob ua siab deb hu hu los rau kuv, los yog sau sau ntaub sau ntawv los rau kuv mam li ho coj peb sawv daws mus saib, los yog mus thaij thaij rau peb sawv daws tau saib. Es zoo siab na, zoo siab rau ib tsoom phooj ywg. Zoo siab ib tsoom phooj ywg, zoo siab rau ib tsoom phooj ywg tau pom peb daim clip video no, es tsuas sawv daws noj qab nyob zoo noj qab ua kwv yam twg los kom tau yam ntawd na. Ua li ntawd mas cov qhov tias nej ho pom kab mob covid los no los nej ho khiav kom dhau na. Ua li ntawd mas cov tias txiv neeb kuj tsis tau tuaj thiab lub no ces yuav yog tej zaum yuav yog 3 moos 4 moos tej thiab ces yuav muab xaus me ntsis li no tso. Ib tsam txiv neeb tuaj lawm no ces peb muaj dab tsi peb mam li ho pib tau mus ntxiv na. Es zoo siab rau ib tsoom saib sawv daws.